Il y a longtemps, dans un village où les cases étaient rebâties de boue rouge et les tambours battaient chaque pleine lune, vivait une jeune fille nommée Adaku. Adaku n'était ni la plus belle ni la plus remarquable. Dans son village, elle passait inaperçue. Les garçons ne lui adressaient que des regards distraits, et les hommes la traitaient comme une ombre. Elle en souffrait. Elle enviait les filles aux hanches pleines, aux rires charmeurs, aux yeux de miel. Elle rêvait d'être aimée, d'être vue. Un soir, après une journée où encore une fois personne ne l'avait regardée, Adaku s'enfuit vers la rivière. Elle s'y rendait souvent. C'était son seul refuge. Là, elle pleura. Longtemps. Si seulement je pouvais être belle, désirable, qu'ils se battent pour moi. Ne serait-ce qu'un jour. L'eau de la rivière frémit. Une brume étrange s'éleva. Et puis, lentement, une silhouette sortit de l'eau. Une femme, mais pas entièrement. Son haut du corps était gracieux, magnifique. Ses cheveux ruisselaient comme des filets d'eau noire. Mais en dessous de la taille, s'étendait une longue queue de serpent, couverte d'écailles étincelantes. Son regard brillait comme de perles de feu. « Tu as été entendu, murmura-t-elle. Je suis Mami Wata. Adaku recula, la gorge nouée par la peur et la fascination. Tu veux plaire aux hommes, être leur rêve, leur obsession? Je peux t'offrir cela. Que veux-tu en retour? Demanda Adaku. Un pacte. Tu ne devras jamais refuser l'attention d'un homme. Tu devras nourrir leurs désirs, entretenir leur feu. Mais tu ne pourras aimer, ni appartenir à un seul. Si tu brises ce pacte, le charme se retournera contre toi. Adaku n'hésita pas longtemps. Elle voulait tant changer son sort. J'accepte. Mami Wata s'approcha, déposa un baiser sur son front et disparut dans un tourbillon d'eau. Le lendemain, Adaku se réveilla, transformé. Sa peau brillait comme l'ambre. Ses yeux captivèrent tous ceux qui les croisaient. Les hommes se mirent à la suivre, à l'admirer, à se battre pour son sourire. Les plus riches lui offraient des sus. T'offrait des tissus. Les plus braves lui construisaient des huttes. Même les anciens baissèrent la tête devant elle. Elle était devenue un mythe vivant. Mais ce qui était doux au début devint bientôt un poison. Les hommes devinrent fous, jaloux, possessifs. L'un frappa sa femme pour avoir parlé mal d'Adaku. Un autre tua son frère pour s'approcher trop près d'elle. Le village sombra dans le chaos et Adaku en était le centre. Et puis un jour, elle rencontra Ezi, un jeune potier. Il ne la regarda pas comme les autres. Son regard était vrai, profond. Il ne la voulait pas comme un trophée, mais comme une âme. Et pour la première fois, Adaku sentit quelque chose de réel. Elle tomba amoureuse. Mais Mami Wata surgit dans ses rêves cette nuit-là, les yeux brillants de colère. « Tu brises le pacte. Je veux juste aimer, » dit Adaku. « Juste une fois. Alors tu porteras le prix de ton caprice. » Le lendemain, le charme se brisa. Les hommes qui la désiraient la maudirent. Leurs regards devinrent froids, haineux. Des rumeurs noircirent de son nom. On l'accusa de sorcellerie, de manipulation. Les femmes la chassèrent. Même Ez s'éloigna, troublé par ce qu'il entendait. Adaku, seule et rejetée, retourna à la rivière. Elle appela Mami Wata, les genoux dans l'eau, le cœur lourd. « Reprends tout. Reprends ma beauté, mes dons. Laisse-moi être moi. » Mais l'eau resta silencieuse, et son reflet dans l'eau n'était plus humain. Ses yeux avaient pris la lueur froide de Mami Wata. Elle avait été marquée, à jamais. Depuis ce jour, Adaku disparut du village. Certains disent parce qu'elle est devenue l'esclave de l'esprit, errant entre les rivières, séduisant sans jamais pouvoir aimer. D'autres disent qu'elle vit seule dans la forêt,
fuyant les regards qu'elle avait tant désirés autrefois. Mais tous s'accordent sur une chose. On ne pactise pas avec l'envie sans en payer le prix. Morale, chercher à plaire à tous, c'est souvent se perdre soi-même. Ce qui vient par la ruse ou l'envie repart toujours. Si t'as appris quelque chose, abonne-toi pour d'autres faits surprenants comme celui-ci.